Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнтерӳҫӗсене асра тытатпӑр. Вилӗмсӗр полк акцие Чӑваш Енре 95 000 ҫын хутшӑнчӗ. Тупӑшне илеҫҫӗ, налукне вара тӳлемеҫҫӗ. Правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче саккуна пӑсакансене ятран асӑнчӗҫ. Шывсӑр пурӑнма йывӑр. Ҫӗрпӳ районӗнчи Энӗшхӗррисем пӗве ҫуккишӗн тарӑхаҫҫӗ. Тупӑш пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Кӑҫалхи бюджета пӗрремӗш кварталта мӗнле пурнӑҫланине, ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи ҫӗнӗ хушӑвӗсене епле пурнӑҫлассине Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта республика хыснин тупӑш пайӗ 10 миллиард ҫурӑ тенкӗпе танлашнӑ. Иртнӗ ҫулхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку 3% ытларах. Анчах та организацисенчен налук сахалтарах кӗме пуҫланӑ. Тупӑш илекенсем налук тӳлеме васкамаҫҫӗ-мӗн. Ытларах ку республика тулашӗнче регистрациленнӗ пӗрлешӳсене пырса тивет. Ҫапла юлашки 3 ҫулта парӑмсем сахал мар пуҫтарӑнса кайнӑ. Ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ шайра тӳлемен предприятисем те пур. Элитстрой компани, тӗслӗхрен, ӗҫ укҫи валли пӗтӗмпе укҫа-тенкӗн 2 процентне ҫеҫ тӑкакланӑ. Саккуна пӑсса ӗҫлекенсемпе ҫанӑ тавӑрсах кӗрешмелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ку енӗпе республика ертӳлӗхӗн кӑна мар, район тата хула администрацийӗсенче вӑй хуракансен те куллен тӑрӑшмалла. Унсӑр пуҫне Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путинӑн хушӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Унта Раҫҫей экономикин тата социаллӑ пурнӑҫӗн 2024-мӗш ҫулчченхи тӗп ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Ӗҫ хутӗнче йышӑннӑ ыйтусене вӑхӑтра туллин пурнӑҫлама хатӗррине палӑртрӗҫ правительство пайташӗсем. Кунта наукӑпа техника аталанӑвӗ, халӑх йышне ӳстересси, ҫынсен пурнӑҫ шайне хӑпартасси тата ытти те кӗрет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Нимӗҫ фашисчӗсен хаяр серепинчен хӑтӑлса ирӗклӗ пурнӑҫа ҫӗнсе илнӗренпе 73 ҫул ҫитрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 30 миллиона яхӑн совет салтакӗ пуҫне хунӑ. Чӑваш Енрен 208 000 ытла ҫын фронта тухса кайнӑ, ҫурри ытла тӑван киле таврӑнайман. Паттӑрсене чысласа ҫӗршыв Ҫӗнтерӳ кунне анлӑн паллӑ турӗ. Эпир вара республикӑра иртнӗ уявӑн тӗп саманчӗсемпе паллаштаратпӑр. Хуйхӑ, асап, куҫҫуль, ҫухату. Вӑрҫӑ хуйхи-суйхи кашни киле пырса тивнӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫ хунисене асӑнма ҫынсем Шупашкарти Мухтав монуменчӗ умне кунӗпех утрӗҫ. Пин-пин ҫын йышӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсем, хула ҫыннисем, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ачасем те. Нихҫан сӳнми ҫулӑм умӗнче вӗсем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ, чечек ҫыххисем хучӗҫ. 12 сехетре Хӗрлӗ тӳремре Ҫӗнтерӳ парачӗ пуҫланчӗ. Шупашкар гарнизонӗн пӗрлештернӗ полкӗнче ҫар ҫыннисем, кадетсем, полици ӗҫченӗсем пӗтӗмпе 20 ушкӑн утса тухрӗ. Кунта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тата хальхи 60 ытла техника хутшӑнчӗ. Тӳперен парашютҫӑсем анчӗҫ, самолетсем вӗҫсе иртрӗҫ. Уява курма 9000 ҫын килчӗ. Пӗрремӗш хут тыл ветеранӗ Анфиса Маркова та. Вӑл 92 ҫулта, Шупашкар районӗнче пурӑнать. Вӑрҫӑ пуҫлансан 15-ри хӗр ашшӗне фронта ӑсатнӑ. Хӑй вара аслисемпе тан колхоза ӗҫлеме кайнӑ. Тыррине те вырнӑ ҫурлапа, утине те ҫулнӑ, турттарнӑ лашапа, молотилкӑпала ҫапнӑ, тӑпачӑсемпе ҫапнӑ. Анне суха сухалатчӗ те анне вырне суха сухалама та кайнӑ. Тырӑ леҫме элеватора ҫакӑнта килнӗ. Вӑрҫи ан пултӑр чорӑх нихҫан та. Халӑх ҫакӑн пекех хальхи пек дружно пурӑнччӑрччӗ. Питӗ савӑнтӑм кунта илсе килнӗшӗн. Чӑвашран вӑрҫа кайнӑ 54 000 салтак орденсемпе медальсене тивӗҫнӗ. 70-е яхӑн ҫынна Совет Союзӗн Геройӗ ят панӑ. Паянхи кун республикӑра вӑрҫа хутшӑннӑ 816 салтак. 13 400 уй-хирте, хуҫалӑхра тар тӑкнӑ ветеран пурӑнать. Хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсенче вӗсем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр выҫӑла-тутӑла ӗҫленӗ. Юлашки пурлӑхне ним юлмиччен фронта ӑсатнӑ. Ҫулла ӗҫленӗ колхозра, хӗлле ӗҫленӗ чулха-нускасем сыхса салтаксене ярса панӑ. Окопсем алли-урисем ӑшӑ пулччӑр тесе. Ҫавӑн пек 5 ҫул иртсе кайнӑ. Ҫӗнтерӳ парадне «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнакансем вӗҫлерӗҫ. Шупашкарта 30 000 ытла ҫын пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса вӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсемпе Ленин проспектӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ лапама ҫити утса тухрӗ. Асӑну ӗҫ-пуҫӗпе уяв митингӗсем республикӑн кашни кӗтесӗнчех иртрӗҫ. Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче пин ытла ҫын «Вилӗмсӗр полка» килчӗ. Канашра вара тӗп тӳремре шкул ачисем стройпа утса тухрӗҫ. Пирӗн асатте герой пулман. Эп шутлап, вӑл ҫӗнтерӳҫӗ. Ун пек ҫынсене пула ҫӗр ҫинче ҫӗнтерӳ пулнӑ. Эпӗ хамӑн асаттепе мухтанатӑп. Пирӗн тӑвансем ҫавӑн пек хӑйсен пурнӑҫне хӗрхенмесӗр ҫӗршыва хӳтӗленӗшӗн савӑнатӑп. Чи пӗлтерӗшли – Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе хӑйсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне те хӗрхенменнисен паттӑрлӑхне сума суса акцие ҫамрӑксем нумаййӑн пуҫтарӑнни. Паттӑрлӑхпа хурлӑх кунӗсем ҫулсерен инҫете-инҫете ӑсанаҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑрҫӑ суранӗсем сипленеҫҫӗ паллах. Салтаксен паттӑрлӑхӗ вара, вӗсен вилӗмсӗр ячӗсем ӗмӗрех пирӗн асра пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев, Александр Петров, Игорь Зверев. Уява халалланӑ ҫар парадне Ҫӗнӗ Шупашкарта та халӑх йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптанӑ ҫӗрте спутник хулара пурӑнакансен тӳпи те пысӑк. Ҫӗнӗ Шупашкарта 53 вӑрҫӑ ветеранӗ пурӑнать. Вӗсем пурте 90 ҫултан иртнӗ. Тамара Денисова 2 ҫула яхӑн концлагерь тыткӑнӗнче пулнӑ. Пирӗн салтаксем килсе ирӗклӗхе кӑларнине нихӑҫан та манмастӑп тет. Ҫӗнтерӳ кунне вара телей куҫҫулӗпе кӗтсе илет. Поздравляю всех участников войны с Днем Победы! Эпӗ вӑрҫа хутшӑннӑ кашни ҫынна Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, мӑнуксем юратчӑр сире, телей тата ӑнӑҫу сунатӑп. Вӑрҫӑ кӗрленӗ ҫулсенче Ҫӗнӗ Шупашкар хули ҫӗкленмен-ха. Ун вырӑнӗнче пулнӑ 13 ялтан пин ытла салтак фронта тухса кайнӑ. Ялсенче юлнӑ хӗрарӑмсемпе ватӑсем, ача-пӑча та тылри йывӑрлӑха хӑй ҫине илнӗ. Темле йывӑр пулсан та ал усман, Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. 765-шӗ ҫапӑҫу хирӗнчех выртса юлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗнтерӳ уявне пухӑннисене саламланӑ май Тӑван ҫӗршывӑн пуҫ хунӑ паттӑрӗсен хастарлӑхӗпе хӑюлӑхне нихӑҫан та манмасса пӗлтерчӗ. С днем Великой Победы! С днем вечной славы нашего народа! Ҫӗнтерӳ кунӗнче Патӑрьелсем парнеллӗ пулчӗҫ. Вӗсем район центрӗнчи пӗрремӗш номерлӗ шкулта Аслӑ ӑрури паттӑрсене халалланӑ пысӑк ӗҫпе паллашрӗҫ. Унта Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ мухтавлӑ ентешсен кун-ҫулне ҫырса тата ӳкерсе кӑтартнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫӗнӗ проект «Чӑваш Ен паттӑрӗсем» ятлӑ. Унашкалли халиччен пулман. Кӑларӑм уйрӑмлӑхӗ ҫакӑнта. Унта Чӑваш Енре ҫуралнӑ паллӑ ҫынсем кӑна мар, республика тулашӗнчисем те герой ятне илнӗ чӑвашсем кӗнӗ. Вӗсем вара 36 иккен. Пур пӗрле проект Совет Союзӗн 135 тата Раҫҫейӗн 10 геройӗпе паллаштарать. Кунтах Мухтав орденӗн 20 ытла тулли кавалерӗ ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Пысӑк ӗҫре кашни районпа хулари паттӑрсене уйрӑм пайсенче сӑнласа кӑтартнӑ. Вӑл проектпа республикипе ӗҫлерӗмӗр, вӑл шкулсем валли ӗнтӗ, клуб учрежденийӗсем валли. Ҫак Патӑрьел районӗпе ӗҫленӗ май, вот куртӑм, кунта килсе ҫӳрерӗмӗр, кунта пурӑнас чӑннипех те, вот рифмӑла каласассӑн Патӑрьел паттӑр ен, а вӑл чӑннипех те ҫавӑн пек. Ҫар ӗҫӗсенче те вӗсем вӑрҫӑ тӑшманпа вӑрҫнӑ вӑхӑтра та паттӑр пулнӑ ҫынсем вӗсем. Илес пулсассӑн калӑпӑр, республика каларӑм ӗнтӗ 13 Мухтав орден тулли кавалерӗ, 13 ҫын. Вӗсенчен виҫӗшӗ ҫак шӑпах та Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗскерсем. Асӑну кӗнекисем унччен те хатӗрленӗ СВ пресс-издательство. Хальхинче вара паттӑрсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе тата вӗсен кун-ҫулӗпе хут ҫине ҫапса кӑларнӑ стендсемпе открыткӑсен пуххинче кӑна мар, электронлӑ куравра та паллашма пулать. Кашни библиотекӑра ҫак паттӑрсен сӑнӗсем мӗншӗн вӗсем паттӑр пулнисене курса вулама каждый Патӑрьел ачи пӗлтерсе тӑвасшӑн ку япаласене. Кашни паттӑрӑн хӑйӗн кун-ҫулӗ, хӑйӗн салтак шӑпи. 21 ҫулхи Павел Кузнецов вӑрҫӑн пӗрремӗш кунӗсенчех тӑхлан ҫумӑрӗ айне лекнӗ. Хӗвеланӑҫ, Брянск, Украина, Ленинград, Прибалтика фрончӗсенче ҫапӑҫнӑ. Ҫапӑҫу хирӗсенче вӑл нумай паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Ӑна командовани сахал мар ырӑ сӑмахсем каланӑ. Вара хӑйӗн пысӑк наградине вӑл Киев хулине освобождать тунӑ чухне, Днепр шывне форсировать тунӑ чухне фашистсен дзотне сирпӗтсе яма пулӑшнӑшӑн, пирӗн Хӗрлӗ Ҫара малалла кайма пулӑшнӑшӑн тава тивӗҫлӗ пулнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен аслӑ вӑрҫа 8377 ҫын тухса кайнӑ. 6034-шӗ киле таврӑнайман. Халӗ вара кунта 24 ветеран пурӑнать. Салтаксемпе пӗрлех тылра ӗҫлекенсем те фронта пулӑшнӑ. Кайран вара юхӑннӑ хуҫалӑха ура ҫине тӑратассишӗн ырми-канми ӗҫленӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫри ӗҫре хастарлӑх кӑтартнисене те манман. Вӗсем те Чӑваш Ен паттӑрӗсем проект. проектра тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Василий Никитин нумай ҫул республикӑри чи вӑйлӑ хуҫалӑхсенчен пӗрне «Гвардеец» колхоза ертсе пынӑ. Пархатарӗшӗн ӑна «Ӗҫ геройӗ» ят панӑ. Манса каймастпӑр. Камсене пула ҫакӑн пек эпир паллӑ пулса тӑтӑмӑр. Акӑ паян та вӗсене аса илсе аллея уҫрӑмӑр ҫакӑнта, йывӑҫсем лартса хӑвартӑмӑр. Паллах, пӑхса тӑрсан тата вӗсем нумайланса пыраҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр, симӗсленсе, илемленсе. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Владимир Корсаков. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ҫитӗннӗ маттур салтаксем ҫинчен ҫак кунсенче тата тепӗр пысӑк тӗпчев ӗҫӗ пичетленсе тухрӗ. Асӑну кӗнекин авторӗпе Юрий Исаев ӑсчахпа хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн тӗплӗн калаҫӑпӑр. Ҫӗр ӗҫченӗсен услам тума малашне тата та ҫӑмӑлрах пулӗ. Банксенчен илнӗ укҫана саплаштарма патшалӑх пулӑшӗ. Чӑваш Республикине кун валли хыснаран 2 миллиард ҫурӑ укҫа уйӑрса панӑ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа еплерех усӑ курмаллине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Раҫҫей Правительствин 1528-мӗш хушӑвӗ ҫӗр ӗҫченӗсене сывлӑш ҫавӑрса илме парӗ. Унччен ял е фермер хуҫалӑхӗсене тытса пыракансен банкран кивҫенле илнӗ пысӑк укҫа-тенке хушса тавӑрмалла пулнӑ пулсан, халӗ ку ҫӑка патшалӑх хӑй ҫине тиет. Ҫапла выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе ӳсен-тӑран ҫитӗнтерсе илнӗ тупӑша парӑма саплаштарма мар, ӗҫ-хӗле аталантарма яма пулать. Паянхи кун Чӑваш Республикинче 116 инвестиционнӑй проект пурнӑҫа кӗртмелле пирӗн. Вӗсенчен ӗнтӗ 25-ӗшӗ ҫак банксем пулӑшнипе. Паянхи кун икӗ кредитлӑ договор ал пусрӑмӑр эпир Россельхозбанкпа. Пӗр проект ӗнтӗ вӑл 180 миллион тенкӗлӗх 400 вунпа пуҫ тытмалӑх ҫӗнӗ комплекс сӑвӑнмалли залсемпе строить тӑвасси. Тепӗр проект 95 миллионлӑх вӑл Коминтерн хуҫалӑхра ултҫӗр пуҫ тӑракан вите туса хурасси. Альдеевская агрофирма 25 пин гектар ҫӗр ҫинчи панчасенче пахча ҫимӗҫ туса илет. Апла пулин те выльӑх-чӗрлӗхсӗр тупӑш тума хӗнтерех пулнине шута илсе кунти ӗҫченсем Канадӑран вӑрлӑхсем, Германирен ӑратлӑ тынасем туяннӑ. Кашни ӗнерен ҫулталӑкне 8300 литр суса илме пултаракан хуҫалӑх пуррипе ҫырлахмасть. Хыснаран уйӑрса панӑ 230 миллион тенкӗпе хӗл лариччен 414 пуҫ вырнаҫтармалӑх вите тӑвасшӑн. Ҫӗнӗ фермӑна эпир питӗ кӗтетпӗр, мӗншӗн тесессӗн унта ӗнесем валли питӗ лайӑх условисем пулаҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑш, ҫутӑ, таса тата пушӑ вырӑнсем пулмалла. Ӗнене питӗ лайӑх условисем кирлӗ. Пысӑк сӗт суса илес пулсассӑн ӗнен ытларах выртмалла, канмалла. Талӑкне 14 сехет. Куҫ хӑрать те ал тӑвать. Ун валли ҫакӑ ҫеҫ кирлӗ. Патшалӑхран пулӑшу, хуҫалӑх ертӳҫисенчен пуҫару. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Кемӗрти пысӑк инкек хыҫҫӑн ҫӗршыври кашни суту-илӳ центрӗпе кану вырӑнӗсене тӗрӗслесе тухрӗҫ. Чӑваш Енре суту-илӳ центрӗсенче ҫеҫ мар, культура, спорт, социаллӑ пулӑшу, халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти объектра та тӗрӗслевсем ирттернӗ. Пӗтӗмлетӳсемпе прокуратура ӗҫченӗсем паллаштарчӗҫ. Пӗтӗмпе кӗске вӑхӑтра республикӑра 250 ытла объектра пушар хӑрушсӑрлӑхне мӗнле пӑхӑннине тӗрӗсленӗ. Ҫитменлӗхсем пур ҫӗрте те пӗрешкел. Пӳлӗмсене хӑвӑрт ҫунакан материалсенчен туни, эвакуаци ҫулӗсене ӑпӑр-тапӑрпа тултарса хуни, пушар сигнализацийӗ ҫителӗксӗр пулни тата ытти те. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче тӗп хулари мода ҫуртӗнче вырнаҫнӑ кафене вут-ҫулӑм хыпса илни те пӗтӗмлетӳсем тума хистет. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пушар кафери вентиляци пӑрӑхӗнчен тухнӑ. Ӑна йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарман тата тасатман пулнӑ. Телее, унта шар куракансем пулман. Ҫапла тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн Мадагаскар, Мегамолл, Шупашкар, Юрат суту-илӳ центрӗсенче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫитменлӗхсене пӗтерме хушса 169 представлени ҫырнӑ, 200 ытла административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пӗтӗмпе саккуна пӑснӑ 1875 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Ҫӗрпӳ районӗнчи Энӗш хӗрри ҫыннисем тӑваттӑмӗш ҫул чан ҫапаҫҫӗ. Ял ҫумӗнчи пӗвене татса янӑранпа шывсӑр тӑрса юлнӑ халӑх вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсенчен пулӑшу кӗтсе ывӑннӑ. Совет саманинчи хуҫалӑх салансан та пулӑ тытма, шыва кӗме юранӑ пӗверен халӗ арканнӑ вырӑн кӑна тӑрса юлнӑ. Пӑтӑрмах сӑлтавне шырама Мальвина Петрова корреспондент вырӑна ҫитсе килчӗ. Совет саманинче Шуҫӑм ятпа кӗрлесе тӑнӑ хуҫалӑх пулнӑ чухне ҫак вырӑнта питӗ пысӑк пӗве пулнӑ тесе калаҫҫӗ. Ӑна Энӗш юханшыв тултарса тӑнӑ. Паян вара кунта аран-аран юхса тӑракан юханшыв тата арканса юлнӑ ҫырансем тӑрӑх кӑна пӗве пулнине ӑнланма пулать. Халӑх шыв шӑтӑрса юлнӑ. Ҫуркуннесерен акӑшсем килсе ларайманнишӗн те, ӗлӗкхилле 6 килограмм туртакан карпсене тытма май килменнишӗн те пӑшӑрханакан енӗшхӗррисем пуринчен ытла пушар тухасран шикленеҫҫӗ. Хыт хурапа кӗҫҫеленсе ларнӑ тавралӑхра хӗрлӗ автан ташлама тытӑнсан юнашарти сакӑр ял ыр курас ҫук теҫҫӗ вӗсем. Ҫак пӗр колонка пур та ҫакӑнтан шӑхӑрса чӑпти-чӑпти валли те, выльӑххисем валли те, хамӑра валли те ҫавӑн пек. Инкек-синкек пулса тухас пулсассӑн, пушар темскер пулас пулсан, пӗр шывсӑр ҫак пирӗн пӗчӗк ял. 36 киле паян ҫак пусӑ пӗрлештерет те. Кашни ир те каҫ ун тавра пӗр сӑмахах. Сельсоветсем пӗлеҫҫӗ. Вӗсем тухнӑ теҫҫӗ ҫырупа темиҫе те теҫҫӗ. Ну, сас-хура ним те ҫук та. Хорошо, ним те пулмаҫҫӗ. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех ним те малалла каймасть. Ачасем шыва кайса та кӗретчӗҫ. Та. Таҫтан хуларан та килет, унта канма каять. Ахаль ҫав питӗ пӑшӑрхантарать. Кунта милицисем килме пуҫларӗҫ машинӑпа автоматсемпе хӑваласкалга пул тытнӑшӑн. Е тепӗр ҫулхине уҫса ячӗҫ те ремонт тумалла тесе так мар-марӗҫ. Унтан вӗт хӗлле шӑнса, шӑнса, ҫурла-ҫурла пана пуҫларӗ. Халь теперь пӗве никама та кирлӗ мар. Эпир хамӑр ялшӑн кӑна кулянмастпӑр, ытти ялсемсемпе давно крепость влаҫӑнта ҫав Плоткинана хупса парӑр-ха тесе. Пурне те кирлӗ шывӗ. Ултӑ ҫул каялла Алексей Афанасьев фермер ҫак пӗве айӗнчи ҫӗре тара илнӗ. Енӗшӗ пӗвелесе тытса тӑракан питлӗхне вара туяннӑ. Сӗмсӗрле хуҫаланнипе тӑвӑнса ҫитнине халӑх пекех Енӗш шывӗ шӑнӑҫтарайман пулас. Камазпе пул турттарнӑ ҫанда. Мӗне, машина костине блин. Эп хам хам курнӑ. Унта миҫе машина та, ҫакӑнта ҫырма ҫинче хам та миҫе чакалса пӑхсан, миҫе пулса турттарӑш блин. Аккумбе пир пытӑмӑр та пире памаш. Йӗркеллӗ таймасӑр. Хӑйсем тытма пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа тытма пӗлмен пулнӑ вӗсен ҫакӑнта чухне. Пуллисем ҫакӑнта вилнӗ вӗсен? Лешӗнче да, ҫакӑнта. Вӑхӑтлӑх хуҫа килнӗренпе пуҫланнӑ ахӑр саманана вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсем курман, илтмен мар. Тыттарман, чарнӑ вӑл. Ҫавӑн пек ҫын пулнӑ. Мӗншӗн чарнӑ? Камран ыйтнӑ вӑл? Ну, халӑха просто тыттарма ирӗк паман. И все. А кам илнӗ пулнӑ тара ҫӗрӗсене? Ҫав Афанасьевах. Афанасьевра. Халь вӗсем тара тытаҫҫӗ? Вӗсем хӑй вӗсен собственность та вӑл. Ҫав гидроузелӗпе ыттине пӗлместпӗр. Пирӗн патра поселенинче документсем ҫук вӗт-ха пирӗн. Вӑл кӳлли никамӑн та мар. Усӑ курма пултарать пӗтӗм ял халӑхӗ. Если ҫав кӳлле, допустим, шыва кӗме или пулӑ тытма ямаҫҫӗ пулсан, ял халӑхӗ ҫырупа природоохранна прокуратурӑна тухма пултараҫҫӗ. Кунта тумалла ремонт, гидроузел. А ремонт тума укҫа кирлӗ. Эпир ҫав хуҫине каларӑмӑр, либо хӑвӑр тӑваймастӑр пулсан, пар района, район уже дальше татса парать. Либо ремонт тӑвать унта, ну, шывне хупма. Хуҫи каларӗ, памасть терӗ, хӑварап хамӑрах, хамах юсап. Кӗтетпӗр. Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ. Усламҫӑсен авӑрне лекнӗ ял халӑхӗ валли татӑклӑ хурав тупрӑмӑр-тупрӑмӑрах. Раҫҫей Федерацийӗн шыв кодексӗпе ҫак пӗвесене арендӑна панӑ пулсан тытса тӑракансен вӗсен тивӗҫӗ ҫак хӑйсен пӗвисене те тытса юсаса тӑмалла ӗнтӗ. Анчах та ҫак юлашки ҫулсенче эпир кашни ҫул вӗсене чӗнтерсе калаҫнӑ пулсан та ҫакна юсама тесе вӗсем укҫа-тенкӗ ҫитмест тесе ҫак ӗҫе тытӑнаймарӗҫ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ тӑватӑ ҫул ытла ҫак пӗве шывсӑр халӑха пушар хӑрушлӑхӗнчен ӗнесене выльӑх-чӗрлӗхе шыв ӗҫтерме май килмерӗ ҫак тӑрӑхра. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кӑҫал тепӗр хут калаҫнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ вӗсем май уйӑхӗпе июнь уйӑхӗ хушшинче ҫак пӗвене хута юсаса шыв ярса парасшӑн. Хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласшӑн вӗсем. Эпир хамӑр енчен администраци ҫак ӗҫсене вӗсем тунине тӗрӗслесе тӑрӑпӑр. Ҫак таранччен шыв сыпса пурӑннисен малашнехи ӗҫӗ-хӗлне эпир те тӗрӗслесех тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Галошев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.